Dzień dobry, kochani. Właśnie chciałam wam powiedzieć paru słów na mój temat. Na temat tych ludzi właśnie, co mnie obgadują po live'ach i właśnie taka prawda nie jest doskonale. I właśnie nikt nie jest doskonały na tym świecie i właśnie jeżeli ktoś by był na tym świecie doskonały, to by my chyba żyli jak w bajce. A poza tym nikt nie zna moje życie, nikt nie zna co ja robię. Poza tym nie hejtuję, nie obrażam i nic nie robię złego. A jeżeli ktoś ma problem z osobą, to jest jego problem. Ktoś ma nieszczęśliwe życie, to jest jego problem. A poza tym jestem Słowaczka, mam Polaka i mamy razem spolu dzieciaki. I właśnie tyle powiem, że odkąd mam YouTube, Słowak mnie nigdy nie hejtował. Nigdy w życiu mnie nie hejtował. A poza tym, odkąd mam TikToka, YouTube, zawsze była zdradość i kurde była zawsze, za przeproszeniem, hejtowanie. A po prostu ja kocham ludzi i szanuję, a ktoś nie szanuje. Nawet pod filmikami pisze ktoś właśnie, a dobre to wiem, właśnie hejtuje i właśnie nic sobie z tego nie robię, bo po prostu ja to mam za przeproszeniem w 4 literach. A kultura wymaga, żeby coś napisać, takie coś pod filmikiem lub oceniać człowieka, jeżeli go nie znam doskonale. Ok? I dziękuję wam, kochani, za tych parę słów, wysłuchania mojego właśnie nagrania. I życzę wam miłego dnia, pozytywnego i niech się wam darzy i trochę rozumu i właśnie bez radości. Pozdrawiam serdecznie. Do zobaczenia. See you next time. Bye bye.